Game 1 ta sa ato ang another set sa atong taparay dire sa Campo Otso. Team lang ni Atan Siga og ni Ismael kontra sa team lang Edwin Westbrook og ni Avatar. The ball team ni my friend. Ono 0 na. Kini serbisyo Atan Lilo para dos. Serve Atan. Westbrook to Siga. Out ball. Ono 0. Side out. O service to Westbrook para igualis ono. Westbrook again. Out gikuha ni Ismael. Okay, out ball ang tirang Westbrook. Side out. O servisyo Siga. Win, 2-0 na, 2-0. Okay, ni servisyo Siga para 3. Score 3-0. Tercero kena para 4. Lambos ni Ismael, out ball. O servisyo Edwin. Para ono. Avatar Milatos. Saud pa ni Ismael. Westbrook. Avatar to Ismael. Team Westbrook. Tuara. Binagog lambos ni Ismael. Pictos di ay. 3-0 na, 3-0. Okay na para 4. Servisyo Ismael. Edwin to Ismael. Labay na. 4-0 na, 4-0. 4-0. O servisyo Ismael para 5. Tuara, Siga may pabuto. Saud ni Avatar. Siga again. Atan Lilo, gitubag ni Westbrook. Avatar, tuara gilaras ang sentro. Wala, yayay na. 5-0 na, kaibigan, 5-0. Okay ni para sa servisyo Ismael. Lamba ni Westbrook, saud ni Atan. Gipon ni Edwin. Counter attack. Wala. Hawan pas kang manang. O naditay bahat na mga binabay. 6-0. Liglig kayo kay mga babay ang manuwa. Ismael. 6-0 kini para City servisyo Ismael. Point City 0 na. City 0. City 0 kini para Otso. Lamikat ang tira ni Edwin. Side out. Servisyo Avatar para ono. City 0 atong score. Westbrook to Ismael. Westbrook binumba sa ere. Pumasok ang tira ni Ismael. Side out. Zero City kini servisyo Atan Lilo para Otso. Win. 8-0 na, 8-0. 8-0 ang score. Okay ni para 9. Avatar, Lobo. Gilaras ni Siga, gitubag ni Westbrook. Lobo again sa overhead. Kuha ni Edwin. Siga, ipabaguro siyang tira. Alatora, counter attack ni Ismael. Good item. 9-0. 9-0. Kini para Jis, servisyo Atan Lilo. Ay, Atan Lilo. Iguales. Yes, score.
G0 na, G0. Walis na. G0. Kini para sa Badona para 11 serbisyo atan 11-0 ana. Double pinning hitabua siruhan ng kontra. Grabe. Ay, patawan yung mga... Kini para daog lak gikanlat ni atan lilo gitubag ni Westbrook ni lambas saud ni Siga mga kaibigan. Tuara Westbrook tanan nagpatabang og tulo. Tuara may apil siya batar. Akating atira ni atan goodbye. Ang kontra. Daog na. Si Ruha. 12-0 wala double pay. May daog sila si Atan Lilo, Siga og ni Ismail sa atong game 1 sa ato ang another set sa atong taparay.